Erra o segundo e o rebote para Ricard Rubio. 71-68, xoga Cataluña. Rubio canasta. 1 para 1 con tres. Boa acción agora, mala bandexa que deixou Alberto Arias. Que gran canastra. Cambio de ritmo por atrás, por aquí, por allá. Algo que parece tan sencillo, lo intentas hacer y te puedes romper los tobillos en el intento. O máis puro estilo Navarro acaba de anotar Ricard Rubio. Aí está a acción. Como cambia o balón de man e anota con moitísima facilidade. Lanzamento de tres de Parejo. Agora xa pesan os nervos e o cansanzo. Madrid que segue sen anotar. E que espectáculo, vaya clinic, 5 puntos de diferencia, 64-50. Y los otros cuatro en zona, es decir, cantidad de bagaje técnico y táctico que hay en el campo es impresionante. Miguel Ángel Sánchez que robo esa opción a táboa, saca fora e chega a tripla do xogador determinante deste último cuarto, Ricard Rubio, aí está. A Cataluña. Unha tripla que seguro fixo moitísimo dano na mente dos xogadores madrileños. Fantástico agora, fantástico. Non consegue anotar Parejo. E chega o tempo suficiente para facerlle falta a Adrián Mestres. Con la facilidad que ve el baloncesto Ricard. O corazón xoga tanto como a cabeza. En muchos casos más. En muchos casos más, que es lo normal además y tiene que ser así. Así debe ser. Aí está xogando Cataluña, que gran movimento. A última tripla do partido. Aí está Luis María Parejo. A pique recupera o balón. Peinado para Madrid. E agora o que rouba esa bola e permítelle xogar esta acción de contraataque Ricard Rubio. 19-18, 2-0-4 para o final do primeiro cuarto. Tiros libres para Ricard Rubio. Se anota o primeiro. Aí está Luis Will. A dos partidos gañados dos tres que disputou. Así que son evidentemente as dúas seleccións máis fortes do torneo. Están amosando nesta final mentres vemos unha nova canastra de Ricard Rubio. Aí está a acción repetida. Trata de devolverlle agora a tripla. Non puido conseguilo David Óscar. E de novo de partido aquí no Multiusos do Sar, lembren, final do Campeonato de España Cadete de Seleccións Autonómicas. Falta persoal e vale a canastra agora. Bo movimento de Óscar Raya. Este pivote de 2-0-2, aí protexe perfectamente o balón. A Gerard Raventós. Pasos agora antes que los demás. Aí está precisamente este xogador amagando o lanzamento, deixando que sexan uns comentarios desta final entre Madrid e Cataluña. O xogador internacional tamén do Ar de Ferrol, Manolo Aller, bos días. Ay, bos días. Un placer ter a un xogador tan emblemático do básquet galego comentando esta final na que Galicia nesta temporada non se puido meter, pero que seguro, como dicía Josep Bordas, que van... Creo que no va tan hecho, como digamos de Andalucía de Canarias, pero va a ser un buen partido seguro. Agora mismo Manolo Aller está como técnico da federación traballando cos xogadores máis novos. Como é este novo papel na túa vida deportiva? Pues muy feliz, muy a gusto y trabajando con muchísimas ganas, porque estar al lado de gente como Josep Borràs es todo un privilegio y una suerte para... Veremos se lanza de dous, lanzou e roubo lanzamento Luis María Parejo. E agora. Falta en defensa de Parejo. Trataba de buscar esa falta en ataque, un pouco para compensar o seu erro no lanzamento anterior. Aí está. Un gran futuro no baloncesto nacional. Por exemplo, ese, o que leva o balón, Ricard Rubio. Acción de un para un, trataba de sacar a falta e consegue sacala a de Alberto Arias. Sigue rotando, ahora Ricard se pone de uno, la gente tiene muchas opciones y porque tiene jugadores de muchísima calidad y puede hacerlo. Que son jugadores que están en formación, que no hay 22 de valoración, ha cogido 8 rebotes.